Aujourd'hui, je vous propose une collaboration qui m'a tenu beaucoup à cœur puisque nous avions prévu de le faire depuis très longtemps et nous avons pris tout l'été finalement pour faire au mieux et vous proposer ce soir une rentrée littéraire, poétique même je dirais, puisque avec ma collègue Sleepy Tessa ASMR, nous allons vous proposer une lecture de 3 auteurs qui correspondent à chaque fois à 3 poésies. J'espère que cela vous plaira. Je vous retrouve juste après le générique. À très vite. Suniva ASMR. Ceci est un poème par Paul Éluard appelé Vers vif. J'ai regardé devant moi, dans la foule je t'ai vu, parmi les blés je t'ai vu, sous un arbre je t'ai vu. Au bout de tous mes voyages, au fond de tous mes tourments, au tournant de tous les rires, sortant de l'eau et du feu. L'été, l'hiver je t'ai vu, dans ma maison je t'ai vu, entre mes bras je t'ai vu, dans mes rêves je t'ai vu, je ne te quitterai plus. The poem called Je t'aime by Paul Éluard. I love you. Ceci est un poème qui s'appelle Je t'aime par Paul Éluard. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'ai pas connues. Je t'aime pour tous les temps où je n'ai pas vécu. Pour l'odeur du grand large et l'odeur du pain chaud. Pour la neige qui fond, pour les premières fleurs. Pour les animaux purs que l'homme n'effraie pas. Je t'aime pour aimer. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'aime pas. Qui me reflètent sinon toi-même, je me vois si peu. Sans toi, je ne vois rien qu'une étendue déserte. Entre autrefois et aujourd'hui, il y a eu toutes ces morts que j'ai franchies sur de la paille. Je n'ai pas pu percer le mur de mon miroir. Il m'a fallu apprendre mot par mot la vie, comme on oublie. Je t'aime pour ta sagesse, qui n'est pas la mienne, pour la santé. Je t'aime contre tout ce qui n'est qu'illusion, pour ce cœur immortel que je ne détiens pas. Tu crois être le doute si tu n'es que raison. Tu es le grand soleil qui me monte à la tête, quand je suis sûre de moi. This is a poem called Certitude par Paul Éluard. Ceci est un poème qui s'appelle Certitude par Paul Éluard. Si je te parle, c'est pour mieux t'entendre. Si je t'entends, je suis sûre de comprendre. Si tu souris, c'est pour mieux m'envahir. Si tu souris, je vois le monde entier. Si je t'étreins, c'est pour me continuer. Si nous vivons, tout sera à plaisir. Si je te quitte, nous nous souviendrons. Et nous quittant, nous nous retrouverons. Tous ces poèmes ont tellement de passion. Et dans ma tête, cet amour est que pour une femme. Une femme seulement. Et ces poèmes ont un air vraiment moderne, surtout que c'était la première moitié du XXe siècle. Et oui, ces poèmes m'ont touchée. Et il y a vraiment une impression de son qu'il est tourmenté, mais aussi heureux, qu'il est devenu la personne qu'il veut être avec elle. Le premier auteur que j'ai choisi, c'est Paul Verlaine. Il pleure dans mon cœur. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette longueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi
Sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Le deuxième poème de Verlaine s'intitule Des soleils couchants. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves, comme des soleils couchants, sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent pareils à de grands soleils, couchant sur les grèves. Le troisième poème de Verlaine s'intitule Après 3 ans. Ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promené dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé. J'ai tout revu. L'humble tonnelle de vigne folle sur les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin, et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses, comme un vent, palpitent, comme avant. Les grands lys orgueilleux se balancent au vent. Chaque alouette qui va et vient, méconnue. Même, j'ai retrouvé debout la Véleda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Maintenant, je vais lire des poèmes de François Coppée, et ce sont des poèmes sublimes. So this poem is called Étoile filante by François Coppée. Ce poème s'appelle Étoile filante de François Coppée. Dans le nuit d'automne, errant par la ville, je regarde au ciel avec mon désir, car si dans le temps qu'une étoile file en forme un souhait, il doit s'accomplir. Enfant, mes souhaits sont toujours les mêmes. Quand un astre tombe, alors plein d'émoi, je fais de grands vœux afin que tu m'aimes, et que ton exil, tu penses à moi. À cette chimère, hélas, je veux croire, n'ayant que cela pour me consoler. Mais voici l'hiver, la nuit devient noire, et je ne vois plus d'étoiles filer. This poem is called Les Trois Oiseaux by François Coppée. Ce poème s'appelle Les Trois Oiseaux par François Coppée. J'ai dit au ramier, pars et va quand même, au-delà des champs d'avoine et de foin, me chercher la fleur qui fera quand même. Le ramier m'a dit, c'est trop loin. Et j'ai dit à l'aigle, aide-moi gigante. Et si c'est le feu du ciel qu'il me faut, pour l'aller gravir, prends ton vol aimante. Et l'aigle m'a dit, c'est trop haut. Et j'ai dit enfin au vautour, dévore ce cœur trop plein d'ailes, et prends-en ta part. Laisse ce qui te peut être intact encore. Le vautour m'a dit, c'est trop tard. This poem is called Matin d'octobre by François Coppée. Ce poème s'appelle Matin d'octobre par François Coppée. C'est l'heure esquisse et matinale que rougit un soleil soudain. À travers la brume octonale tombent les feuilles du jardin. Leur chute est lente, on peut les suivre de regard en reconnaissant le chêne à sa feuille de cuivre, l'érable à sa feuille de sang. Les dernières les plus rouillées tombent des branches dépouillées, mais ce n'est pas l'hiver encore. Une blonde lumière rose, la nature est dans l'air tout rose, on croirait qu'il neige de l'or. J'adore ce poète parce que il mélange les émotions humaines avec des descriptions très vibrantes
de la nature et j'adore toujours les poèmes où ils décrivent les étoiles, l'or, tout ce qui brille. Pour mon deuxième auteur, j'ai choisi Jacques Prévert. Et je commence par le cancre. Il dit non avec sa tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ce qu'il aime. Il dit non au professeur. Il est debout. On le questionne. Et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend. Et il efface tout. Les chiffres et les mots. Les dates et les noms. Les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, sous les huées d'enfants prodiges, avec les craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Le deuxième poème que j'ai choisi de Jacques Prévert se nomme Familial. La mère fait du tricot. Le fils fait la guerre. Elle trouve ça tout naturel, la mère. Et le père, qu'est-ce qu'il fait, le père? Il fait des affaires. Sa femme fait du tricot, son fils la guerre, lui des affaires. Il trouve ça tout naturel, le père. Et le fils, qu'est-ce qu'il trouve, le fils? Il ne trouve rien, absolument rien, le fils. Le fils, sa mère fait du tricot, son père des affaires, lui, la guerre. Quand il aura fini la guerre, il fera des affaires avec son père. La guerre continue. La mère continue. Elle tricote. Le père continue. Il fait des affaires. Le fils est tué. Il ne continue plus. Le père et la mère vont au cimetière. Ils trouvent ça naturel, le père et la mère. La vie continue, la vie avec le tricot, la guerre, les affaires, la guerre, le tricot, la guerre, les affaires et les affaires. La vie avec le cimetière. La troisième poésie s'intitule Déjeuner du matin. Il a mis le café dans la tasse. Il a mis le lait dans la tasse de café. Il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné. Il a bu le café au lait et il a reposé la tasse sans me parler. Il a allumé une cigarette. Il a fait des ronds avec la fumée. Il a mis les cendres dans le cendrier sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé. Il a mis son chapeau sur sa tête. Il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti sous la pluie, sans une parole, sans me regarder. Et moi, j'ai pris ma tête dans ma main
et j'ai pleuré. The last poems that I'm going to read are from the very famous Arthur Rimbaud. Les derniers 3 poèmes que je vais lire sont du très célèbre Arthur Rimbaud. Le premier s'appelle Les chercheuses de boue. First is called Les chercheuses de boue. So, the searchers for lice. I thought I'd just add that. Quand le front de l'enfant, plein de rouge tourmente, implore les seins, blancs des rêves indistincts, il vient près de son lit de grande sœur charmante, avec de frêles doigts aux ongles argentins. Elle s'assoit l'enfant auprès d'une croisée, grande ouverte où l'air bleu baigne en fouillis de fleurs. Et dans ses lourds cheveux où tombe la rosée, promènent leurs doigts fins, terribles et charmeurs. Il écoute chanter leurs haleines craintives, qui fleurent de longs miels végétaux et rosés, et qu'interrompt parfois un sifflement, salive, repris sur la lèvre au désir de baiser. Il entend leurs cils noirs battant sous des silences parfumés, et leurs doigts électriques et doux font crépiter, parmi ces grises indolences, sous leurs ongles royaux, la mort des petits poux. Voilà que monte en lui le vin de la paresse, soupir d'harmonica qui pourrait délirer. L'enfant se sent, selon la lenteur des caresses, sourdre et mourir sans cesse un désir de pleurer. Et maintenant, je vais lire Sensation par Arthur Rimbaud aussi. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Ce dernier poème s'appelle Aube par Arthur Rimbaud. J'adore ce poète depuis mon adolescence. C'est pas étonnant qu'il soit aussi célèbre. C'est sa façon avec les mots et comment il décrit les relations entre humains, avec la nature. Et il a une intelligence et de l'émotion dans tous ces mots. Donc ça s'appelle Aube. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au fond des palais. L'eau était morte. Les camps d'ambre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché réveillant les haleines, vives et tièdes, et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier, déjà empli de frais et plein éclat, une fleur qui me dit son nom. Je ris au vassalfal blanc qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors je levai un à un les voiles, dans l'allée en agitant les bras, par la plaine où je les dénonçais au coq. À la grande ville, appuyée parmi les cochers et les dames, et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassai. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entouré avec ses voiles amassées, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. So, I really enjoyed doing that. I love poetry, j'adore la poésie, and I think joining forces with Universe ASMR has been an absolute delight, and I really hope that you go over to her channel. I'll put all her details in below, and yeah, I just hope you enjoyed it as much as we have, and if you want to support my channel and hers, please don't forget to subscribe, like, and leave comments, and hit the bell if you want notifications. Voici le dernier auteur que je vais vous présenter, Pierre de Ronsard, avec ce premier poème, Comme on voit sur la branche.
Comme on voit sur la branche au mois de mai la rose, en sa belle jeunesse, en sa première fleur, rendre le ciel jaloux de sa vive couleur, quand l'aube de ses pleurs au point du jour l'arrose. La grâce dans sa feuille et l'amour se reposent, embaumant les jardins et les arbres d'odeur, mais battus ou de pluie ou d'excessive ardeur, languissante, elle meurt, feuille à feuille, d'éclose. Ainsi ont ta première et jeune nouveauté, quand la terre et le ciel honoraient ta beauté, la parque t'a tué et cendre tu reposes. Pour obsèque reçois mes larmes et mes pleurs, ce vase plein de lait, ce panier plein de fleurs, ainsi que vif et mort, ton corps ne soit que rose. Le deuxième poème s'intitule « Quand vous serez bien vieille ». Quand vous serez bien vieille au soir, à la chandelle, assise auprès du feu, dévidante et filant, direz, chantant mes vers en vous émerveillant, Ronsard me célébrait du temps que j'étais belle. Lors vous n'aurez servante oyant telle nouvelle, déjà sous le labeur à demi sommeillant, qui au bruit de mon nom ne saille réveillant, bénissant votre nom de louange immortelle. Je serai sous la terre et fantôme sans eau, par les ombres myrtes je prendrai mon repos. Vous serez au foyer une vieille accroupie, regrettant mon amour et votre fier dédain. Vivez, si m'en croyez, n'attendez à demain, cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie. Et pour finir, mignonne, allons voir si la rose. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette vesprée les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Là, voyez comme en peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Là, ses beautés, les séchoirs. Oh, vraiment marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez, mignonne, tandis qu'à votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur, la vieillesse fera ternir votre beauté. Pour clore cette vidéo, n'hésitez pas à vous abonner à Sleepy Tessa ASMR, ainsi qu'à moi-même si vous ne l'avez toujours pas fait. Et je voulais vous remercier pour votre soutien, pour cette magnifique collaboration. Et je vous dis à très vite. Ciao.